Savunma arkasına Joao Mario, bayrak kalkmadı, karşı karşıya, son anda savunmanın müdahale. Beşiktaşlı oyuncular benden topu kaptı, şimdi ceza sahası, şut dışarıya gitti, şimdi Orkun'a doğru, Orkun yerde kaldı, penaltı. Tammy Abraham geldi, Abraham ve gol aldı. Rafa Silva dışarıya. Kerem'in ortası geldi, kafa ve gol. Kullandılar, Rashica kaleye baktı, Rashica, Felipe ve top dışarı. Kerem baktı ceza sahasına, Kerem yükseltti, Mehmet Tiam dışarıya doğru, Rafa Silva, kaleci Felipe. Joao Mario şimdi vurdu, savunmadan sekti, Udokai, Felipe ve korner. Orta geldi, ceza sahası arka direk, Tammy Abraham vurdu. Kartal, Abraham, Joao Mario, kaleci Demir Ege vurdu, kaleci Felipe, Tammy Abraham yine Felipe. Devam ediyor derinlemesine, şimdi Rafa Silva, Rafa Silva.